Президент Бибылты Анатоли фембӕлд республикӕйы скъолаты хистӕр кълӕсты ахуыргӕнинӕгтимӕ. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны ногазон зазбӕласы раз уагъд цы фембӕлд ӕрцыд, уым хайад райстой ахуырад ӕмӕ зонады министр Гасситы Натали ӕмӕ сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны директор Джиоты Арианӕ. Фембӕлды хайадисджытӕн Бибылты Анатоли загъта ӕнтысты фӕндиӕгтӕ сӕ дарддӕры равзаргӕ фӕндагыл ӕмӕ сӕм ӕрсидт, цӕмӕй алы хатт дӕр ныфсджынӕй цӕуой, сӕ разы цы нысан сӕвӕрдтой, уымӕ, цыфӕнды зындзинӕдтӕм дӕр нӕ кӕсгӕ. Президент ӕмӕ ахуыргӕнинӕгты ныхас рауад мидисджын. Хистӕркъласонтӕ цымыдис кодтой паддзахады сӕргълӕууӕджы царды фӕндагмӕ, скъолайы ахуырӕй райдаугӕ президент куы ссис, уӕдмӕ. Нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, чысылӕй фӕстӕмӕ зыдта йӕ цард ӕфсӕддон профессиимӕ кӕй сбӕтдзӕн ӕмӕ скъола каст фӕуыны фӕстӕ ахуырмӕ бацыд Рязаны уӕлдӕфон-десантон ӕфсӕддон ахуыргӕнӕндонмӕ. Ӕфсӕддон ӕлдар ахуырады куы ахуыр кодтон, уӕд мӕнӕн мӕ хъуыды дӕр Мӕ хъуыдыйы дӕр никуы уыдис мӕ президенты фӕнд. Уый сӕ нысан кӕна. Ды цы-фӕндӕр план кӕнай, куыдфӕндӕр архайай, уӕддӕр бӕджыгӕн Хуыцауӕн йӕхи фӕндӕгтӕй кӕсы фӕндӕгтау адӕймагӕн дӕр амоны, цы куыст кӕнджи, кӕдӕм ссӕуы ӕмӕ йын сынтысы тӕвджи. Сфӕндаг ма равзарат, сомбон ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ ӕрхӕссат Ирыстонӕн хорздзинад. Алчидӕр йӕ фадатӕн. Уый тыххӕй мӕ мах ӕрмӕст нӕхиуыл куы хъуыды кӕнӕм, мӕнӕ мӕнӕн афтӕ хорз уын дӕр мӕн нисындовы, уӕд махӕн ӕхсӕнадӕн ӕмӕ конкретон ӕгъдауӕй республикӕйӕн адӕмӕн уӕд размӕдзӕджинад нӕ уыди. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, хистӕркъласонтӕ ӕввахс рӕстӕджы бахъӕудзӕн сӕ дарддӕры профессионалон фӕндаг равзарын ӕмӕ уӕлдӕр ахуырад райсын, кӕцы бындур ӕрӕвӕрдзӕн сӕ дарддӕры ӕнтыстджын фидӕнӕн. Паддзахады сӕргълӕууӕгмӕ ахуырдзаутӕ радтой фарст, зӕгъгӕ, цахӕм професситӕ хъӕуы равзарын, цӕмӕй фидӕны пайда ӕрхӕссой райгуырӕн бӕстӕйӕн. Ахуыр кӕнын ӕмӕ классы гимназион ӕмӕ миссийы Дӕсныйад райсӕм ентӕккӕ сӕмӕй сомбон турыздӕхӕм Ирыстонӕн пайда ӕрхӕссӕм. Сисӕн хъӕууон хъӕууон хӕдзарад. Махмӕ ерынтӕккӕ стыр бӕллӕхдзинад ис агрономтӕй. Агрономтӕй. Махӕн стыр бӕллӕхдзинад ис ветеринартӕй. Ӕмӕ бирӕ тафтӕнгӕнӕнчимӕ мӕнӕ хъӕууон хӕдзарон, мӕнӕ ветеринар, мӕнӕ, мӕнӕ агроном нӕ. Сӕмӕй агроном дӕр уай ӕмӕ куыд ӕмбӕлон ӕмбӕлон ӕмвӕзадыл агроном уай кӕнӕ ветеринар уай, уый тыххӕй бирӕ зонындзинӕдтӕ хъӕуы. Хӕрзы дӕсныдзинӕдтӕ не сӕ рейтинг дӕлӕмӕ ссыд у. Фӕлӕ сӕ пайда та у стыр. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ӕвзарын хъӕуы ахӕм професситӕ, кӕцытӕ сомбон пайда уыдысты Ирыстонӕн, адӕмӕн пайда уыдысты. Бибылты Анатоли банысан кодта, зӕгъгӕ, ныййарджытӕй бирӕтӕ сӕ сывӕллӕтты ахуыр кӕнынмӕ арвитынц таможнӕйон, медицинон, уӕлдайдӕр та стоматологийы хаххыл. Паддзахады сӕргълӕууӕгмӕ радтой фарст ацӕугӕ азы иуыл нысаниуӕгджындӕр кӕцы цаутӕ уыдысты, уый фӕдыл. Бибылты Анатоли банысан кодта, зӕгъгӕ, коронавирусы пандемиямӕ нӕкӕсгӕ саразын бантыст бирӕ. Президент ӕрдзырдта паддзахадон службӕгӕнджытӕн бюджетон къабазы ӕмӕ техникон кусджытӕн куыстмызд фӕфылдӕр кӕныны, электроэнергийы фӕсауӕрцон хахх рауадзыны, социалон-экономикон размӕцыды фӕдыл инвестицион программӕйы хатдзӕгты фӕдыл. Хистӕркъласонтӕ ма раразмӕ кодтой ирон ӕвзаджы райрӕзт нӕ республикӕйы хъӕутӕ кӕй дзӕрӕг кӕнынц, уый ӕмӕ экологион ӕдасдзинады фарстытӕ. Ныхас ма цыд рӕзгӕ фӕлтӕры патриотон хъомылады фӕдыл дӕр. Фембӕлды хайадисджытӕй сӕ иу раразмӕ кодта Хуссар Ирыстоны ног историйы ахуыргӕнӕн чиныг рауадзыны фарст. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы фӕдыздӕхӕны куыст цӕуы. Республикӕйы размӕцыдӕн ахъазгӕнӕг сӕйрагдӕр аспекттӕй сӕ иу паддзахады сӕргълӕууӕг рахуыдта интеллектуалон ахуырадон ӕхсӕнад. Президентмӕ радтой фарст, диссӕгтӕ чи аразы, ахӕм адӕймагау ын ӕгӕрон фадӕттӕ куы уыдаид, уӕд фыццаг рады адӕмӕн цы сарӕзтаид. Я бы не то что загадал желание, а сделал бы, чтобы наша молодежь отошла от дороги, которая изначально пагубна для этой молодежи. Вы, наверное, меня прекрасно понимаете, меня передергивает, реально передергивает. Вы, ребята, уже взрослые и должны это понимать. Меня передергивает, когда мне говорят, вот, молодой человек скончался от передозировки наркотиков. Это больно для родителей, это больно для близких, это больно для общества, это больно для всех. Я поэтому вам говорю, никогда не сдавайтесь. И не ищите легких путей. Я бы по тем волшебным возможностям вбил бы в голову каждого молодого человека пагубность тех решений, которые приводят к трагедии. Фембӕлды фӕуды Бибылты Анатоли ахуырдзаутӕ бахатыдысты, цӕмӕй зӕгъа, адӕймагӕн иууыл сӕйрагдӕр ӕмӕ ахсджиагдӕр миниуӕгыл цы нымайой. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, иууыл сӕйрагдӕр у рӕстудӕй цӕрын ӕмӕ адӕймагдзинад. Кокойты Анжела, Къусраты Тамерлан, Медойты Ринат, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон».